Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel aku. Oke, apa kabar nih teman-teman semua? Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat ya, dan tetap selalu jaga kesehatan dimanapun teman-teman semua berada. Oke teman-teman, di video aku kali ini nih, aku mau jawab salah satu pertanyaan yang ada di kolom komentar. Pertanyaannya seputar ayam. Jadi pertanyaannya, ayam ngorok, nafas mengap-mengap, boleh gak sih dikasih minum? Nah, jadi aku akan jawab di video aku kali ini. Seperti apa jawaban dari aku? Tonton sampai habis ya. Selamat menonton. Oke teman-teman, jadi aku akan jawab. Kalau misalkan ayam teman-teman semua itu sedang ngorok terus nafasnya mengap-mengap, itu boleh gak sih dikasih minum? Sebenarnya ini itu sensitif banget sih ya. Aku jawabnya juga jujur takut banget. Tapi pengalaman aku nih ya, aku kan pernah mengalami ayam aku lagi sakit ngorok terus nafasnya mengap-mengap. Itu aku kasih minum tapi bener-bener nunggu ayamnya itu nggak mengap-mengap sebentar baru kasih minum, itu pun sedikit-sedikit, dan ngasih minumnya itu bukan dibuka paruhnya terus jadi dia tuh nggak nenggak gitu loh posnya, jadi harus rata kayak gitu, dan itu sedikit-sedikit. Jadi bener-bener super hati-hati banget, karena kalau memang langsung terus kesedak udah pasti itu langsung nggak lama mati. Jadi bener-bener rentan banget. Jadi aku bilang boleh bingung, bilang enggak juga, aku pernah juga mengalami dan aku kasih minum. Pokoknya ini menurut pengalaman pribadi aku. Kalau aku pribadi bener-bener aku ekstra hati-hati. Jadi nunggu dia agak agak tenang, nafasnya sudah mulai agak tenang, nggak terlalu mengap-mengap, aku kasih. Dan posisinya bukan di gini ya, bukan negak begini, tapi harus lurus gitu loh. Jadi paruhnya dilurusin, dikasih minumnya sedikit-sedikit, jadi biar tenggorokannya nggak kering, jadi basah. Jadi kalau menurut pengalaman pribadi aku kayak gitu. Tapi bener-bener ini super hati-hati banget, karena kalau salah sedikit dia kesedap ya bisa mati seketika, detik itu juga bisa meninggal, bisa mati ayamnya kayak gitu. Jadi itu sih jawaban dari aku, semoga bisa bermanfaat ya kayak gitu. Oke teman-teman, jadi itulah tadi jawaban dari aku, semoga bisa bermanfaat dan bisa menjadi tambahan informasi lagi buat teman-teman semua, khususnya teman-teman pecinta ayam. Amin. Segitu aja, jangan lupa untuk di like, di komen, di share, di subscribe, dan jangan lupa untuk dinyalain loncengnya ya. Jadi kalau ada video terbaru dari aku, kalian langsung tahu. Oke, segitu aja. Sekali lagi terima kasih sudah menonton videonya. Sampai ketemu lagi di video-video aku selanjutnya. Assalamualaikum.